ከኔ የተሻለ ወንድ ታገኛለሽ፣ ትወጂኛለሽ። ኤቢ ከአንቺ ትሻላለች። ግፋ ቢል እሷ ሰው ትረዳለች። ትረዳለች ነው ያልከው ወይስ ተሳስተ ነው? ከአንቺ በተሻለ ሰው ትረዳለች። እሺ ለምንድን ነው እኔን ያኮረፍከኝ? እኔ አላኮረፍኩሽ። እሺ በቃ ይቅርታ አድርግልኝና እንታረቅ። አይ አልታረቅም። እንዴ አንተ ገገማ ነህ እንዴ? ቆየና ግን ምን አስቀይሜክ ነው? እሺ አንድ ጥያቄ ጠይቄሽ በትክክል ከመለሽልኝ የምታረቅሽ። እሺ የምፈልገው በትክክል እንድትመልሽልኝ ነው። ይሄ ቀላል ነገር ስላልሆነ በደንብ አስበሽበት እንድትነግሪኝ ነው የምፈልገው። እሺ እኔ እወድሻለሁ፣ አንቺ ትወጂኛለሽ። ፈልጊ ከሆነ ቃል የምገባልሽ ነገር ቢኖር እህቴ ብቻ ትሆኛለሽ። እሺ ላስብበት። እንዴ ይሄ እኮ ስሜት ነው፣ ምንም ማሰብ አይጠበቅብሽ። ናታን እየጠየከኝ ያለው ነገር ከባድ ነገር ነው፣ ስለዚህ ላስብበት። እሺ ነገ እጠብቃለሁ። እሺ በቃ ደህና ደር። እሺ ጉንጬን አትስሚ። መጋኛ ይሳም ከታረኩ አይበቃም እንዴ? ጭራሽ አንቺ እሺ ታረቅሽ። መሽቷል እኮ ሰዓት ሄዷል እንዴ? ላስብበት ብለሽኛል ነበር። እኔ ደግሞ መልስ ሳልሰማ እንቅልፍ የሚባል ነገር ያወስደኝ። ምንድን ነው የምትሰማው? ብቻ ረስተሽው እንዳይሆን። አረሳሁት። እና አሰብሽበት? ቆየሁ እኮ። ከምርሽ ነው? ከመቼ ጀምሮ? እሱ ምን ይሰራላል? እሺ ተይ አሁን ንገሪኝ በቃ። አሰብሽበት? አዎ አስቤ አውጥቼ እውነት ለመናገር ናታን አስቤ እየቀለድሽ ነው አይደል እንዴ? እኔ እኮ ነፍሴ ልትወጣ። ከየት ነው የምትወጣው? በግድ ነው እንዳያስካል። ከምርዳታ ኤቢም ልትመጣ ትችላለች። ቶሎ ንገሪ። እንደውም ትምጣና እሷ ባለችበት ነው የምልክ። የታባቱ እንደውም ይለየላት። ትነግሪኝ እንደሆነ ንገሪኝ ዳጣ። አሸማ እርገፉኝ ከምሽርቶ ወርደፍቶ ማዳም ማኪ ጋራስ ዳጣን ዱፍቴ ጅርቲ ዳጣን ናታን ወጂን ፏፊሽ ጀዳወልቴ ጅርቲ ወይ ዳጣ ዱጋ ዱበችው ዳጣ ፊ ናታን ወሊን እርጉ akka isaan wal jaalatan caala wanti namatti tolu gaasiin dhaqanii ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota maadaam makkii haree dhugaa rabbi hedduudha kanatti tolee jira. Akkuma beekamu naatanii fi daaxaanii waltaanii jiru. Daaxaan duraayyuu naatanii jaalattee jirti. Garuu jaalala isaa kana sababa sodaa Abigeeliif baastee ibsuun itti tolee hin jiru. Ofuma keessatti dhokfateema qaldii fi waan ofirraa namoota hedduu yoo isaan gadi fageessanii gaafatan harkaa lixxi jechaadha. Bira hin turtu yoo isaan gadi fageessanii gaaffii dhibaatti taasisanii gaafatan immoo gara taphaatti harkaa jijjiirtee qoosaa fakkeessitee bira dabarti jechaadha. Garuu isheen keessa isheetti naataanii ni jaalatee turte. Abeliin ammoo jaalala yoo dhabeeyyuu qabsoon itti fufa waan jette fakkaatti. Egaa
Abigeeli yeroo Naataanii fi Daaxxaan egaa wajjin ta'anii hin feetu guutuutti hin barbaaddu isheen Naataanii dhuunfachuu barbaaddi. Naataan egaa koloneeffachuu barbaaddi garuu dhiironni dhugama dubbachuu fi dubartiidhaaf waan ofii isaaniitii fedhan akka garaa isaanii fedhani malee yoo waan ofiitii jaalatan malee waan ofii isaaniitii fedhan malee waan namni biraa godhi yookiin immoo fedhi jedhe baay'ee fudhachuu hin barbaadanii dirqamaan jechuudha. Dirqamaan hin barbaadan waan ofii isaaniitii fedha isaaniitiin godhan malee jechaadha. Gammachuu qaban Naataaniin Daaxxaaf gaaffii jaalalaa dhiyeessee ture na jaalattamoo ani si jaalladha garuu ati hoo jedhee gaafatee ture deebii kan kee deebii sirrii ta'ee fi itti yaaddeenaaf deebisuu qabda jedheeni Daaxxaan garuu isheen illee isuma kanaa isa irraa eegaa turte jechaadha. Deebiin isiin deebifteef garuu akka jaalattu itti himte hedduu gammadee Naataaniinis waanuma dubbatu wallaahi lubbuun na keessaa ba'uuf jetti jedhee ol ka'ee gammadee hojjettu mana sana kan taate Salaam bira deemee akka isheen jaalattu itti isheen si jaaladha jetteen gammadee itti himatee jira gaa wajjin ta'anii osuma haasa'an miira keessa seenanii gara waan biraattis wanti jedhanii jiru achuma keessa Abigeel kamiyyuu isiin ijji isii Daaxxaa fi Naataan irratti waan ta'eef hordoffiin isii irra caalaa jara lamaan irratti fokas goote waan ta'eef eegaa turte sagalee isaanii saalonii keessaa dhagayettee bilbila ishee fudhattee erga dhuftee viidiyoo waraabattee egaa viidiyoo saniin Daaxxaa sodaachiftee yoo ati mana kanaa ba'uu baattee viidiyoo kana Darajjeetti agarsiisa yookiin Maarta agarsiisa jettee sodaachistee kan baaftu waan jedhu shakkiin jedhullee jira akka yaada kootiitti waan ta'u garuu boodaatti waan kanuma wajjin ilaallu ta'a yoo waqni haalaaf fiisu maal jenna waan biraa gaa Naataaniif Daaxxaan hedduu gammadaniiran dhugaa dubba baay'eema tokkotti toleeraanii isheen deebii si jaaladha jedhu kennuu isiitiif jechaadha isa deebii si jaaladhu Daaxxaan argatee jennaan Naataaniin hedduu gammadeera. Ajedduu kanatti immoo Abigeel hedduma tokko akka malee ilaal garaachi sii dhukkubee garaachi bakka akkamii isinii maree bakka hin jiraami akka malee ibsatte rabbi si haa maru kaabbotee maal sii goona ree Abigeel. Akkasii dhugaa isiniin jedha nama wal jaalatu wal ta'uu caala wanti nama gammachiisu hin jiru namni garuu ammallee hinaafaan ishee akkuma itti fuufee jira ganaa shirri isiin xaxxu sabiskiraayib godhaa yerootti maatii naaf ta'a isiniin jedha.